Shvngbe svng pà mvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 11 ciq kèní 17 ciq høq íe. Inìgø vsvng lukzukrìí shá bǿà nø ang mèpvng cv̀natnà Yesuí angmaq svng vtoò nø gvray móngdan mvshǿr shvngøtnò nø záyv̀ng ban mvyǿrì svng gø dvbanòe. Nv̀m vlelv́m wáshì dvgvp 12 pè di ráì nø yayv́ng nø rvgaq mvgùng í rvtnø vsvng lukzukrì nø gòrhøm rvwárì nvng chø̀mvtárrì svng yøprà nvng v́mlv́m lvlávm dø angmaq svng dèka ngò lè a lòe. Yesuí goqcv́nrì svng namaqí angmaq svng shèv́mnøng lè a lòe. Wekvt angmaqí nø vsvng yadv́ngte shvngbe dvpvt v́mlv́m mvwvná mì kèní nø yayv́ng nø zidòng pungwà chv̀ng nvng ngà vní go wa v̄le a lòe. Kadø íe wani weyv́ng lvngàré wa 5000 dv́ngte v̄le. Yesuí goqcv́nrì svng angmaq svng tiq mvdò 50, 50 dv́ngte ang mvdò ang mvdò rúng dèzv́rnøng a lò rvtnø angmaqí wedø wàò nø shvngbe svng rúng dvzá ròe. Angí zidòng we pungwà chv̀ng nvng ngà vní go lá ngò nø muqlàng svng kàngángshì nø dvjaqò sórí shvmá nò dá ngí vmøtnò nø vsvng lukzukrì kaq túnalv́m goqcv́nrì svng tvleòe. Wekvt angmaq vm nø shvngbe vgaqá mì vché bǿà we angshirì goqcv́nrìí rvkorò nìnø 12 jvng íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq shagóng pvlacè dvpvt kv́mnøt taqkèní nøt lø̀mlø̀m gvray móngdàn dvpvt shvrúngshì we bv̀nlì taq gvray yv́ng kèní angyá dvtv̀ng ìshøt ìgv̀n vtoshì lúnlv́m v̄le wa long svng shvdv́me. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray ìshøt vtoshì leq lúnnøng.